Iko cawenyo tak namo dus. Sanang-sanang wak kusuak-kusuak pambirangnyo. Salamo lai wak jadi urang kayo, wak. Punyo cawe sarupo iko rajin, pokoknyo rajin wak maliaro ko. Iko cawe ko, mudah-mudahan besok ko bisa barasil, wak. Punyo cawe duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, cici, loro, telu, papat, limo, anam, pitu, walu, songo, samo yang. Ikut ndak? Ndak. Ayolah, capeklah naik. Iko, taruih si, taruih capai pai kojo urang nan ikut, taruih yang dak bosan-bosan yang ikut jodan. Lagi ganteng, pirang-pirang, lagi onom tu bapak. Kama tampai yang manuruik taruih, taruih yang manuruik kama den pai. Hai, kok sarupo lah urang ko jadi anak. Ado juo ruponyo urang sarupo awak, yo. Den jinjak lalok, ndak mimpi den kok ado juo urang sarupo den. Sarupo mano jo den bantuak urang ko? Tu sia lo urang ko, ko. Dulu, turun dulu. Sia lo urang yang sarupo jo den tadi tu. Kok ado juo urang sarupo den? Yo, masuak aneh juo nampaknyo ado urang sarupo jo den. Kayaknyo, iyo aneh sarupo nyato nampak. Kok urang ko samo jo den bantuaknyo kok. Kok sarupo mano, yo? Yo, tapikia-pikia dek. Kok tapikia-pikia dek, kok sarupo mano urang ko jo den? Sia lah urang tadi dah. Sarupo ni den. Ondeh, nyo jingok kamari. Yo, tapikia-pikia dek awak. Ruponyo yo ado urang ko yang sarupo. Hampia mirip bana jo awak lai. Iyo, tapikia-pikia. Guruah lalai, garempang lalai, tingga tulang samo jo awak. Yo, sarupo mano urang ko yo? Yo, tapikia, tapikia, taruih tapikia, taruih dek awak. Inyo guruah den guruah. Itu namonyo dinggur tu urang. Dinggurak raun. Kependekannya dinggur, dinggurak raun. Yang sarupo jo den tago. Ah, si Mas, ha. Ah, ado ciek. Den adu nyo ciek lu. Lah lamo alam caliak urang dak cakak laki bini. Mas! Mari lu. Yo, Nus. Ha, Nus. Mas. Apo pulo dang nan kayo iyo lang. Iyo duduak. Apo? Tapi jadi kecek-kecek lawak mangecek, Mas. Nyo mah apo tu? Patang jo si Lempok. Ngapo yang si Lempok yang tingga di rumah dan tu? Eh. Alah agak lain nampaknyo, Mas. Jatuah lah tu caliang baduduak, ah. Woi, patang bini si Mas. Baduo-duo jo si Lempok. Tuang, pana-pana lang ngecek nuang tu, aku dan tumbuk kapalo nu. Tuang. Dak picayo si Mas. Dak picayo dan ko yo lah bini dang selingkuh lamang-lamang kecek. Patang jam 4 di Mas, Mas. Patang jam 4 patang sore. Banyak pi rumput dan tuak cawe dan kok. Ah, tu ah. Pacik-pacik tangan yo baduo. Mancuci baju baduo. Datuk Juan tangguang jawab mangecek. Eh, lah. Barani ang sumpah. Caliak lah dulu. Beko basumpah tu. Datuk koyok. Nan pulang lah nak, nak picayo nan kau kau ni. Tanyo kau, koyok ka itu. Ha, manonton urang cakak laki bini juo beko jadinyo. Rugi kalau ndak tibo mah. Cup, cup. Apa? Cup dulu. Iyo, itu urang kecek. Bana urang kato tu supayo juo kaden salamak di tenang. Ngecek nak ko? Tu samo si Lempok tu, iyo, kau selingkuh samonyo. Ngecek ka iyo-iyo se lah, Mak. Ngecek ka iyo-iyo se lah. Ndak ado, ndak ado karajo-karajo tu, dah ka iyo-iyo. Ai, cubo pikia. Tak makannyo tanagih. Tak punyo rokok tanagih. Tak kojo tanagih. Eh, malah sampai kojo, kok bini den lo nanyo agi. Ah, itu manangah bosan ngecek itu, ndak ado, ndak ado, ndak ado, itu apo ni, kok? Yang kayak iyo lah, beda lah. Paduto mano? Kayak iyo lah, yang kelamak dah, awak sang ngecek, kayak iyo siapa dah, kan? Tunggu lu, tunggu lu dah, tunggu. Siapa ngecek, siapa ngecek, orang mau ditu, ya. Ado urang kato samo den, umur orang kamari lah. Umur orang kamari lah. Den nak sanang ati den, den betul-betul. Cubo, cubo ya. Ah, salahnyo den samonyo si Lempok tu. Tak kojo den agi kojo. Tak rokok den agi, makan minum pun den agi. Kok sako den pai kojo, kok bini den nanyo agi. Nah, cubo tanyo ka inyo, sia mangecek tu, bawa kamari, bawa kamari, bawa, nak sanang tiwa, nak sanang tiwa, tu tuduah, nak sanang tiwa dah. Japuik inyo, japuik inyo, bawa kamari, bawa kamari. Di lain ndak ado samo. Ndak ado dah, cubo, cubo, cubo tanyo, japuik inyo, japuik inyo, bawa kamari. Yo, katamu ndak ado, berarti urang ado-ado den, urang. Sakik ati awak nyo, udah, ado urang tadi nah. Yo, maren tahu kok iyo kok. Dia bilang, iyo, ndak ado, ndak ado karajo tu dah. Ndak karajo tu dah. Lah. Eh, mari lalu, ai. Aku indak maaf, den, yo. Yo, maaf, den, den. Yo, jadi ulang-ulang datang lah. Ndak ado, ndak ado tahu, kecek den ko iyo, rupo tu, aduh, lah berang kok, lah berang. Maaf, den. Yo, ndak karajo urang tu lah. Eh, aduh, lah berang-berang kok. Tak mungkin lah, den. Tak mungkin lah. Bini den nan ka selingkuh tu tak mungkin lah. Tak lah, biarin lah, tak pikia lah kok. Tak pikia lah, bini den kok sayang kok samo den kok. Den pun sayang samo inyo. Tapi takana-kana tu di den ciek lai yo. Urang yang sarupo jo den tadi di ma lah rumahnyo? Di ma, di ma lo kok tampek tingganyo kok? Di ma lah rumahnyo kok den cubo tanyo-tanyo, untuang sobok bisuak rumahnyo. Iko yo ka kurang yakin ambo. Kurang mano yakin den bini den selingkuh, den turuk danu ko ciek lu. Sangkan takonyo adu-adu den laki bini di ma den ka iboh den laki bini nyo buek-buek di danu ko nyo, kadang-kadang urang nyo banyak akal. Den turuknyo ka rumahnyo lu. Banyak ayam ni, ayam adu sadonyo. Kok ayam aduan sadonyo kok? Jan-jan di tanu ko, urangnyo suko maliaro ayam adu kok. Jan-jan ambo diadu-adunyo laki bini kok. Nus! Nus! Jan-jan urangnyo ko babu ayam. Jan-jan awak pulo yang adunyo nak. Cuma awak ka pasiarak laki bini kok. Nus! Oi, apo kaba, Mas? Nyak ado nan paralu dakek ang ko. Siko, Mas, lo, duduak lo. Iko den nak nanyo samo ang, dalam den punyo ati ko. Sikonyo den tanyo samo bini den. Pas jarak den bini den kadang duduak den. Bako jarak lagi bini kok. Apo? Ah, adu-adu lah, Mang. Kecek bini den selingkuh samo si Lempok kok. Si Mas itu urang bagarah, baiyo lo. Urang bagarah. Waduh, indak manang-manang, cek. Indak manang-manang. Si Mas tu. Ayo, ang, amak ang, yo, katong samo den, dio dah ditanyo den samo bini den. Uda den makabakan, ndak ado den selingkuh, ko urang, urang ndak ado den selingkuh dah, ceknyo. Yo, jadi ndak ado nyo selingkuh dah. Indak ado, si Mas tu murah sajo dipangaruhi. Nyo, maleh den jikok ang nyo. Urang bagarah si Mas. Maleh den jikok ang, dah kaikok nang kajuan tu nan mana-mana sajo no. Eh, no, den jadi baduo urang no. Urang samo-samo jo den, antuak no suko mana jo den. Udah ko urang kok suko samo den. Ado juo urang suko samo den, kecek den. Malah ado. Iyo. Sarupo mana urang tu jo den. Di ma tu? Eh. Paginyo tak tahu di rumah, di ma urang punyo rumah, ndak tahu di ma rumah. Nyo pokoknyo urang tu suko den. Alah, saba Mas dulu deh. Mangang tu. Ko ditelepon kawan cek lu ah. Cubo, cubo, jan, jan telepon pun lah. Lah indak kawan duduak madu-adu lah. Indak, duduak lah, Mas. Soalnyo tukang adu ayam kok, urang adu-adu juo. Saba si Mas, sabanta. Yo, tu lah. Tangah dulu. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, di ma Angkeh kah? Iko di rumah, anu, ha, kaba nu? Ah, ka rumah lu, paralu bana sabanta. Iyo, deh. Ah, motor tak. Yo, anu. Di ma dulu? Di rumah. Ah, deh, deh, deh. Ah. Yolah, Mak. Lah. Salam. Alah, lamo bana Mak Bangkeh di. Mak Bangkeh mah pulo nan telepon. Ado beko lamak lah kawan, Mas. Waalaikumsalam. Alah. Ah, tu nyo tibo tu ah. Oke, mari lah. Iyo, Mak Bangkeh. Ah, siko dia basamo. Iko urang nan sarupo di den, salah di siko. Ah, itu. Udah yo, iko urang nan sobok di den tadi, iko urang nan supo den ko. Iko urangnyo. Iyo, iko urangnyo. Ande. Iyo, supo mana? Supo mana? Iko urangnyo supo mana? Assalamualaikum. Ah, iyo. Bakawan si Mas Danu kah? Iyo, kade tu lah, Mak Bangkeh. Eh, duduak lah, Mak Bangkeh, lu. Ayolah. Carito ciek. Ha. Carito. Alah, iyo, yo.